ti zo sa ling lo le sing kho Christian mi piangthar ti te. Maw tunai tu Christian piangthar sa te hrangah thu rel sing le pertu lo le, pertu lo le kon ti auhnak ti nau Jesuh auhnak tu kin per kul bang maw ti tu kha um thei na pui le auhnak a ngah sa te a i nun dan tu hnak kha i sing le cemi he per kul hnak tam ngai ti he, vai tam pui a he minung te he ling sual thei man, cemi pakhat hnak rel sing le cen, Christian ei kin ham, kin sang hnak ham pui te tu rel zo sing le cen Christian pehnak te thon pe bar kha mi zan rel sing. Tun zan ah Christian nun kekhar dan tu kon ti bang kekhar tu i sing. Hmailam ah nor zian zo fang ke kin kar fang kon ti feh tu i sing ke kal suan dan tu ciam te he, tun zan ah a thar in ruat lang lala tu i sing le, zeizei dan khai Pathian in Christian kin i hnak ah sangtu kin i hnak ah a phunphun ah hnawmcan hnak le hnaihnok hnak te maw siatsuah hnak te tampui in siar sual roi hnak thawn nung i khal selai Pathian in kin bawm ṭio. Amah rinsantu te Pathian in mualpho dah awng lo. Caman in mualpho kin siang lo. Cami he dik ṭeng a sing kho tu zan ah khai a thar in thazaang a tlang le hnak in sawm nawm hnak i le. Caman in Pathian mi te pawl ei Christian nun ah a ke kal dan, kon tin kal suan dan nei i Christian Pathian mi te pawl ei harsa dan tuar dan hi kon tin tuar i. Zeiman ti fang Christian nun ti nak he tuar hnak nun i ti he ling a sing kho. Kin per kul hnak, kin bawn kul hnak tampui. Caman in cemi te hmuahhmuah Christian nun ah tuni a caan ah tuar hnak um lo ta selai. Nang le kei Christian ti hnak lei wong kin paitu zo bang. Zeiman ti fangin Christian nun he, Christian ti hnak he paitu he leikum biak hnak cang cang in daih. Maw? Buddhist in khai daih. Muslim den khai daih. Hindu in khai daih. In a pui le Christian nun ti hnak he tuar hnak man in zan khat a khai rel zo maw? Tuar hnak man in Caman tuar hnak man in Pathian thu he nung a ma ma cia. Tun nia tun caan ah maw? Kinte i Melbourne ah ti zei ti fangin he mission ti hnak he mei ko bang i maw? He mei ko hnak harsa hnak mei ko. Mission ti hnak he Pathian thuthang pha karhzai hnak te he harsa tuar hnak man in Tun nia tun caan ah hmun cang cang ah Pathian thu ah takzai thil hnak um. Caman in tun zan ah khai Bible sung ah kin hmu thil hnak Pathian mi, lei um minung vek sen harsa tawk lo, ei su khai um lo, ti tu ling sa maw kin tawk sa cia, kin ma phu taw te na tawk ṭio. Caman in minung kin si song tu zei sual hnak mawn khan thil ei su khai um lo bang pa in Piangthar sa khai sual hnak sung ah sual roi hnak sung um pah. Caman in kin vek sen Pathian ei sersiam hnak, Pathian ei bawn hnak minung te vek sen he, ham pan in Pathian daih lo hnak bawn man, nung zo man in he harsa hnak he ti hnak he kin bum ah thleng ṭio hnak te he ling sing. Caman minung te he sual man thih hnak co ti khai ling zo sing. He mi tuar hnak thawn pehpar in Pathian minung te kon ti bang ruat ve i Pathian minung te kon ti bang in tuar ve i Pathian minung ten kon ti bangin hmai nor pui i ti he tunzan caan ah a thar in Christian nun ke kal dan tein, thazaang lam tlang tu i sing le hmasa Bible sung ah kin sik fangin Pathian minung tampui um nak sung in mi tlawm tha ai thu la te sik in a ke kal dan kal suan dan te sik tu i sing. Moses ai tuar dan. Moses Israel konghoitu hmuahhmuah lakah a sunglawi ber, konghoitu lian ber, a upat ber hnak ngelngau i, maw, tunia tun caan tiang ah Mosi he Israel mite konghoitu tampui nei i, thupui ngaingai um i, cemi lakah Mosi he thupui ngelngau i, a nunnak in sik sing le a ham panin harsa hnak thawn tawk zo hang maw? A te in pah, kinmah bangah nuam niu in si zong a suak thei i lo, inn ah suak thei i lo. A suak sawngpa, a te sawngpa zei cang i tivum ah lan ro i lo in. Naupang hrekkhat lai, thukin naupang lai in lak in sanhak tu. Thingkuang a cik niu khia tivum ah lan i zawng i si maw ling lo. Cemi rawn lakah khia hampa lo le ki maw. Cemi lai kin naupang lai nu le pa te nau inn ah kin zirh awk, kin sak awk le. I le he Mosi ei nunnak in sik fangin a ham pan in harsanak thawn ding. Ham harsa ngai a um cia, cami ti bum a lan fangin a nu in he Israel naupangte hmuahhmuah, pasal hmuahhmuah rek cingcing manin, a thup a ti a feh cia, a hiangin a nu a u Miriam in kil. Notaber fangin a tlun cu comnak in rel sing kho. Faro kumpi bawi nu ei, kumpi bawi pa ei fanu in tisong in tawk le ciatek in lang a cia. A lang fangin Miriam in a hiang in sik he cia, he nau kil tu na dei awm ti cia, a nu in he Mosi nun kil i ti he hmuising. Cele, cati pa in kumpi bawi pa fanu, maw Faro fanu in a fapa tu a dah cia. Cati in Mosi he kumpi bawi, Egypt kumpi bawi pa inn ah kumpi bawi pa fanu ei fa tupa cak in maw? Cati in khangso i ti hmuising. A nunnak in sik fangin har caan tampui tawk ve. Inn a pui le nuam caan tam ngai um zei mat fang kumpi bawi pa fa dinhmun ah um fangin. Inn a pui le a nu a kiltu khaw, a kilkhawtu in he nang he Judah mi si kho maw, Hebrew mi si kho maw, he Israel mi, sorry, Egypt mi lo si kho, ti he rel ṭio, rel ṭio, rel ṭio manin amah ai a hampui he ling he. A naupang ni pa ling he. Maw, ci manin, zei maw ni? He Farah, mi, Israel mipui hrangah a thinlung ah um ṭio. Inn a pui le amah le amah Israel in ti he ling ṭio. Inn a pui le Egypt bangin bawi ngai a hiam ngai um le. Ni ne khan nia fang tu Israel pa le Egypt pa tawng dun hmu le. Cia fangin amai miphun daihnak, miphun ṭanhnak thinlung nei in cia Egypt pa rek ṭio. Cia thup cia tia thup ṭio. Cia men fang thaizan fang vak le thiam, amah miphun le miphun te tawng dun fang, he, i miphun le miphun tawng dun mai lai ti fang, kon ti, he, Egypt pa rek bang kin rek nuam i sil ti fang cia, heu, he tu kin ling mahang ti le cian pan he, ani khai he, a dinhmun ah maw, kumpi bawi pa in he thlum a cia, hampalak ah tlan. I le hemi Mosi he, Mosi he tuarnak tek in si fangin, a miphun it ze lo se lai. A miphun mumah itnak nei lo se lai. A miphun Israel mi te mumah daihsaknak nei lo se lai. A he bang taron nuam le rek dung se tin ti thil i. Ai zei bang dah khai zei poi pa kai mai nuam i nuam na lam maw? Kawl phun zong sing lai. Betu titi ngati ma yin pi yo maw? Ai su su khai thi sek tu se lai. Ngati ti na kai ma i chak na lam tawk zo i. Tin um thil i. Ina pui le. Hemi lampui he, a miphun itnak lampui a feh tu fangin salte pawl ah lam ah ṭangkhul ti he lingsa maw? Imanin ani he a kum 40 khim fangin Faro in suak a cia hampalak ah tlan. Hampalak ah kum 40 song harsanak tuar maw? Har ngai in rel kul he ti vak kul he tia harsa ngai in tukhal in maw, zei in maw, a pupa Jethro ai maw? Dinhmun ah ti um fangin kum 40 song um a, a mipui har tuar tu nakin luatnak thu in ani khai ti thazaang lang hi. Cuman Pathian konak bangin nung manin harsanak tampui tuar. Hemi a konak he, cemi kin in tu Bible kin hmun ah tu hemi he Israel le Israel tawng dun ti. Ina pui le cemi he a thinlung sungah Pathian a rau la thianghlim a konak. Cumanin nuam ngai um hmun in suak a cia harsanak maw tuar. Cetin a tuar manin zei cang i a mipui Israel te hmuahhmuah he Judah, Egypt sal in luat thil tu in kong hoi pe ding. Cumanin he harsanak tampui, Israel mi te kong hoi bang khai harsanak tampui tawk. Cun a pui le Hebrew lai ngan tun hetin ngan i Moses cu a hung upat hnuah Egypt siangpahrang fanu i fapa ti kawh a duh lonak cu a zumnak ruangah a si. Ai su sang i Pathian sang manin kai he Egypt te bangin zuk bia i lo in ti he ling. Kai he a nung Pathian bia in ti he ling a sang hnak manin, a miphun it hnak manin, cuman caan tawite sung sualnak sungah nun nuam i um hnakin Pathian minung pawl thawn harsatnak tuar a hril sawn ti Hebrew ngan hnak maw? Cuman Messiah hrangin nautat tuar cu Egypt ram sung i lennak hmuahhmuah hnakin a man sawn tiin a ruat. Ziangahtile a hmuitinmi cu hmailam ih ngah dingmi tuarman laksawng a si. Tuarman lehsawng. Sangtu kin in man kin la le tu hnak tu tuarman lehsawng maw? Tuarman lehsawng hetmi zaran in ruat ban de lo. A kin tuar he bang tete ti. Ina pui Mosi in he Hebru lai ngan tuan ti hnak kong pa in he Faro siangpahrang, Egypt siangpahrang fanuai fapa ti ko hnak in thlum a cia. A mipui te thawn harsa tuar tu rilsawn i, hemi rilsawnnak zei man i Pathian a it man. Cumanin Mosi ei kum kin sik fangin kum 120 tu nung i le khan thum a khan thil kum 40 tian he Pathian leikum kulhnak fim le thiamnak hmuahhmuah zir in Faro inn ah um. Kum 40 song he bawa le ṭuih rori in maw a nunnak bawa piatana zir in kum 40 song hampa lak a um. Kum 40 song he Israel mipui kong hoi. Israel mipui kong hoi fong khai, bai niu kong hoi lo maw? Israel mite he a phunphun tun nia tian khai Israel mite, Judah mite he, Jew miphun te he very khiang ngai, zeitin a sim, a thin com ngai, a thin a um kol ngai, a thin tun phundang, calo phundang thei pawl ti, Judah te thuanthu Hebrew tiang te kia Google tiang ti si fai hmu thil a thinlung nan phundang ngai. Caman ca Israel mite hiam caan hmang Pathian thangphat na pui le harsa tha le ko Pathian mawh hluk lala. Mosi zeiman in Egypt ah kin dah hen lo i si. Hei ti bang harsa tuar tu bang kin feh pui a phunphun ah mawh hluknak tawk in a pui le cami hmuahhmuah tuar in a fehnak he Pathian a sang man, Pathian rinsan man i ti he muisik caman in sangtute kin nunnak he kin hmailam kin tluan kin fehtunak he Christian nun fehnak he harsanak tuar dah ti he kin Lai Thianghlim sungah Moses nunnak in kin zo i a pahnihnak ah Job ei tuar dan. Job nunnak in sik fangin hiam ngai a um in maw, hiam ngai um, hiam ngai um le man ti fangin Pathian a hmuifu a phunphun pe ca Pathian sangtu mi ca zo lo ah zan kha ke rel zo i sing. Pathian a nih mi thianghlim i mi pha a ti hnak rori maw? Mi kin te tu ning te tu Pathian in mi pha kin ti tu lo. Ai su khai um hlah sing. Kai khai um hlah, ning khai um hlah. Leibu mi a tu nia tiana Pathian Jesuh ri he saya pha tin Farisee te ti fang zeiman saya pha i ti kai saya pha lo, Pathian chan lom lo. Na bale Pathian ro rin Job he mi pha te na. I le he Job he Pathian hmuifu phunphun dong le ca fangin Pathian thangphat piau a um a cia. Kum siar, kum siar khai, atu a fate pawl thawn Pathian thangphatnak, aangnak thurel a caan hmang de. Ca fangin Satan pa in, "Hei tu Pathian nangmah hmuifu pe man maw na si? Tuar seh lei. Na phatsan tu maw ni bang? Na biatu pahang maw?" Ti le, i le kho. Tia Pathian a lungkim pui na bang Satan in, a zan khai rel zong an tam zero tu lo maw? Ca manin, thil rongza, a sum hnam nei hnak hmuah zeizongza thi a fate khai thi thluh, thi siau a um. A taksa rong pum tian tian ah he, mai ma siau a tian tuar fangin zan khat khat rel zo si. A nupui tian in ring tia, "He na Pathian phatsan tung aw," tia ti tian maw? Nupang siau a bang pok tam mah tin ti duh ni. Cai le, cami harnak a tuarnak um ah Pathian he rinsan a cia khaisang papa. Zeiti? Cutikah Job cu a tho i riahsia i a hnipuan a thlek ṭheh, a sam a met kolh ṭheh i leilung ah bok tahratin, "Lawngfang khein ka suak i lawngfang khein ka thi ding. Bawipa nih pek i atu ah a lak sal, a min thangṭhat si ko seh," ti thil lai. Pathian min thangphat tu seh ti ben lai maw? He tu harsa tuar tete. Kin te tu harsa kin tuar te hmang Pathian thangphat tu seh ti lamlam a Pathian ring he sal zum nga sin maw? Bible tawi kai lai fangin India Serampore kai lai fang. Kin bishop pa, kin bishop pa, kin professor pa, a fapa he, fapa pakhat niu neih sun niu. Amah tu putar kum 65 dong hang. Cai le, Methodist Bishop hi le. Cia, zan khat tu Vice Principal pa in, "Koi tu Bishop pa hnen feh sing," ti, "Zei pa?" ti. "Aw, a fapa neih sun niu khia. Tunia Madras ah motor ka paih lio, ca thi lio i, cami thu rel pa sing." Cebang lai tutun bang a phone le nga vut zo nga zut zo ve hang lo le har ngai ve de India kin um lai bang khai ce khang cia. Kei he tlawng ta kong sawm khat ve man kin duh cang pa ni ko le thlun. Fe le Israel. Cefangin kin bishop pan zei ti ti bang himi cawk bawng hna. Aw, i nu pum sung i suak fang zei khei keng loin kawngkol in suak in kawngkol in tlung le bang ang i fapa khai ca kawngkol in suak kawngkol in tlung le bang hang nei zing bang a sing ti. Kei tu lungsia ngai tu ha. Fapa neih sun pakhat deuh manin in a pui le Pathian i pe i Pathian i lang le i thin maw? Harsa tuar hna. Christian nun ai thupui hna kikar dan tu tu zei harsa tuar hna tuar dan zir i. Maw tun nia tun caan ah sangtu te zan khat ah rel zo in nuam lua lo tu i lo Christian nun ti hna he. Hiam lua lo a, ai sun le zan lam ah Pathian thangphat ah nuam tlang tuk vur bo i lo. Harnak tampui tawk tu, mi a sawinak tampui tawk tu, mi a nautatnak tampui tawk tu. Cemi laksawng Christian nun feh tu i bang si. Cemi he lingthiam le sing kho kin Christian nun sang kho tu kin hna he kin kho a mang tu. Cemi ling hla le sing kho zei kong khai kin puitling thei tu lo. Puitling hna kalbak thaizan ama rel tu lo. Cemanin tun nia tun caan ah hemi a hnenah hebang thleng na pui Pathian mawh thluk lo a ca Pathian hmai sual bul lo i harsanak tawk maw? Kin te salai tu Pathian he zaza i ti zong tawk seh. Na bia hlah hang in nangmah bia ma he zok harsa in tin ti tu i sing na pui le Job nunnak ah zei khai harsa tuarnak mah Pathian an thotho i cen nunun te pawl ei tuar ta. Nunun te pawl Bawi Jesuh thi hnuah vang nunun te pawl kha thuthang pha phuang ah vak a cia. Hmun cang cang ah hleng cati le feh hmun ah phuang fangin harsanak tampui tawk i khal selei harsanak um ah thinnau cuang lo maw? Ang ngai in mai nor amami sing cemanin zei bai Lai Thianghlim sungah Tirhthlah sungah 5:42 kin siar fangin tirhthlah pawl cu an ko i fungfek in an vuak i Jesuh min in thusim nawn lo dingin thu an pek hnuah an thlah. Tirhthlah pawl cu Khonsil upa pawl hnen ihsin an suah tikah Jesuh hrangah ningzak mualpho tuar dingah ruah an si ruangah an lung a awi zet. Heti bang mualpho tuar tu in kin Jesuh ca tu kin tuar tu kin i man in ti ca ang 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 maw? Kin salai tu zei kin mualpho ei mualpho roi tu a caan kim le khon mualpho roi le ti tu sin kho. Ani te tu lam lam he tirhthlah te Khonsil upa te ne suak pa zei ti ne zak thi mualpho a tawk nak he aw Jesuh man in tuar ti ca ang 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 maw? Amen. Kai bang tete Jesuh ca tuar nga ve tiin ang i. Mission na per taktak tu te, Pathian na per taktak tu te, harsa a tuar fangin ai su khai. Kai mi harsa tuar man com tu lio hang ti um awk lo i tu nia caan ah. A tuar am am manin, feh am am, feh am am. Cemanin, cule nitin ten Messiah Jesuh i thuthang ṭha cu biakinn ah siseh, mi inn ah siseh, cat bang lo in an zirh, an sim vivo maw? Phuang mah i ti kham na pui, phuang thotho. Mualpho tu i si ko ti khai, mualpho khai poi lo ti lawlaw. Kin nunnak, Christian nunnak. Jesuh kin nei taktak hong tu kin mualpho ta rong ra tu, Jesuh ca mualpho ti ang tu sawn. Tuhlun te khai ang sawn. Cemi ang sawn man zei cang i. Amah te nunnak ah Pathian thuthang pha zainak tukin Pathian hmang am am a cia. Pathian sunglawi am am i. Kin Lairam ah CCOC ti hnak za ṭen tu i si. A hang pan tu i pa i 83 kum a pan fang. Hemi hang pan lai fangin kin ZBC ram sung ai upa te muahmuah i pa na ti hnak he kal ṭen. Vawlei paisa nei tu. Naupang deuh lai na pui hi hlennak. Paisa tu a phunphun ah mi pakhat ṭen in kin bawm tu cu Pathian na per tu i si. Cia fangin hemi program hang pan tu hang e ti fangin Mirang ten American ai Baptist Churches kemi ai international ai nu Rangoon ah pawi le. Cia fang kai phun ha ai Rangoon ah i pa te thon pon tun tlawm Mirang pon tu tlawm tlawm za. Ling ve na pui le tampui tu ling lo. Cia fangin i pa rel le hnak tu he Mirang ten ning CCOC program ah ning bawm ai kin ti na mi bawm siang lo ing. Zeiman Pathian in keimah hete Mirang te hin rel, Mirang te Pathian thuthang pha kin rel zo hang, tu kinmah le kinmah rel tu in Pathian rinsan in na per tu in, tiah na per le CCOC a 1983 in pan Laimi hmuahhmuah Chin for Christ in One Century ti hna Laimi veksen kum 100 khim hlanah Christian cang tu tiin tumteh hnak bangin feh le 1990 kum 9 kum fangin March ni 15 ni a fangin hak sakhan ting i cemi a ting fangin cia lai paisa har lai ah mi pakhat i pa ZBC na per fangin lakha 700 lek lai. Cemi lai fangin ting 700 vum ngai. Hemi CCOC na per nak song ting 700 vum ngai. Sangtu mi 40,000, 30,000 min 40 karlak ngai. Cemi a teltu muahmuah nuhmei niu pakhat in kha arti pakhat in pa cati pan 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 le kin Laimi ah kin vek, Laimi veksen tu Christian cang deuh man lo na pui le 100 ah 70 he Christian dinhmun ah thleng ba ni. Cemi he zeiman ni CCOC na pertu te ai harsa tuarnak le mitthli farnak le thisen luanga nun liama minung pasarih dung luphum in na per. Cemi na pernak manin kin Lairam he Christian na pernak le luphum in thih tuar in na pernak manin he tirhthlah te pawl hnaṭuan te khai cati bang pa feh manin Christian nunah hemi he awng in tun le tun caan ah kin LBA mission na per cia le tam zel kin ruat bang a awng min lo. Cia fangin pastor pakhat in a hrekkhat hmun hrekkhat ah thusim, thurel thil tu lo, thuthang pha phung thil tu lo ti. Cia fang pastor pakhat in zei ti ti fang mi an thi zo maw? Meisa te kang an tuar zo maw? Ziang hman tuar hrih lo ta, ziang tin Pathian kut cak lang ding. Tuarnak um lo Pathian kut cak a lang thei lo rori. I ti nawn lo tu zei ti fang, he tuarnak um manin tun nia tun caan nang le kei he cemi tuarnak ei a thei te si. Maw? He te sangtu te pawl ei he Jesuh Khrih ca cak thimul pho tuarnak manin cemi he kin te he a thei theinak te si. Cemi te dingin Pathian ning sunglawinak tu in caan hmang tu kin thupui ngai. Stephen ei tuarnak si le thil sim. He nunun te bawmtu tu in a rilnak lakah Stephen khai tel ve i Stephen he a samnak kha Rara Thianghlim thawn dimmi pa i ti he pui sing. Judah biaknak puithiam sang ten mipui hmaiah Jesuh Khrih thuthang pha phuang manin thinrawl cia lungto thawn sep ta rek tu in thupenak i. Cia fangin lungto sep khia thlo lai fangin Stephen in zei ti, Bawipa, Bawi Jesuh, i rauhla na kut ah na ping, ti maw? Cia men fang khuk hlep cia, Bawipa an sualnak hi cing ringring hram hlah aw, ti lai. A sualnak ngaithiam sa tu, dik hnaih ṭio ma law. Maw? He minung te sualnak dik hnaih ṭio ma law, tin au. Cia hnuah fangin hnuk cat a thi, ti maw? Cami Stephen thi lai fangin ai suk he tel i Saul ti hna, Paul maw, Paul cang le tu Saul khat um. Hemi vumah lungkhim pui ro. Oh, Christian ti hna he ti rek tu hna bang tia lungkhim ngai hna. I le he te Stephen te tuar hna manin cia hnuah he mi tampui he hemi tuar hnak manin Christian nunah rauh ngai in tuar hnak thawn a nung manin thuthang pha he karsai ama ma cia. Zei hmui sing ti le kho. Paul ei tuar hnak tawk a si. Hemi ei Stephen hmutu rori pa Saul ti hnak lai fangin Paul in he Stephen ei tuar hnak hmu ve i. Ina pui le Jesuh thawn in Damascus lampui ah feh a cia, Damascus lam a umtu te, sangtu te, hnawmcantu rektu in a feh fangin tleunak thawn tawk lo. A vak lai teng fangin tleunak in kap sut le lei ah tlu a mit caw te. Cati um fangin zei cang i he Stephen rek le a ngai lungkhim ngai siktu Saul he Jesuh zawt i he tleunak kha ei sui si, zeimah ni hrem, zei sui si zawt fangin na hrem thei lonak Jesuh in. Cati a ti fangin zei cang i cami he Jesuh hnenah amah Jesuh thawn tawk duhnak a cang a cia. a nunnak thleng lio a cia, a hming khai Paul in, Saul in Paul ah cang a cia. Hlanah cu Jesuh sangtu te pawl, Khristian te pawl, dotu, rektu in a pui le amah riangri Khristian a cang a cia, Jesuh Khrih thuthang pha phuangtu rinsan tlak pakhat a cang i Pathian hming thangphat tu seh. Amen. Cami a nun sawm hmuahhmuah khi si fangin Jesuh hrang a tuarnak rel cawk lo in. Jesuh a do lai fang Jesuh dotu te, Jesuh sangtu te hmuahhmuah do a nuam thei mi remtu i. In a pui le amah Jesuh a sang le fangin, aw, keimah khai tuartu in ding hnen i. In a pui le Korin kuat khatnak sawm in sik fangin, hete nga dar lang lo pakhat, 18 maw, kona lam ta maw, cete nga sik fangin, Paul ei tuarnak te mu si. Vei zeizat, vei zeizat vithnak tuar, thawng vei zeizat tuar, hlaknak tuar tiang te maw? A nun sungah Jesuh Khrih ca tuarnak he rel cawk lo tam ngai. A taksa pum ah hmaima si, hmaima pot tam rawk maw? Jesuh Khrih man in tuarnak te. 98 kum fangin India Bible hlawm kai hmun ah Calcutta hiang ah Orissa pi ne te hnak ah final year te, khami mission fail kul te tlawng pit caan fang October. Cami tunia te ni hi thlennak tu October ni 20 zan ah. Ka he final year man in kia kong sawng, tlawng ta te kong sawng le minung paruk tha. Ca, cati te thawn mission kia khat, ko khat no khat fe. Ani te hnen ah RSS na Hindu te kia sawng ngai. Pathian thu rel in siang lo. Cakin he ve le inn niu pakhat ah Pathian thu rel tlang le rel, rel, rel le Pathian thu kai rel. Cakin lakai kho amah te pon thiam tun mata pian sa catin rel le auhnak thu rel. Catin kin tlung fang amah motor kin thatu pa thawn feh le kin tlung fang in. Rin lo pui lam kui kin leng fang in motor fungkek te pawl, lungto te, ukkhe te pawl, aw, bian mi bur pui tawk ang. Ki motor mawngtu pa te tawh ni te a hlan a tawk te bang i. Cepa, kheten com roi, com lo, vi kio tlan hang. Vi kio tlan hang le motor cia lungkin sep dek hang. Thlalang dang te lung he kha roi, thlalang keh siau. Cakin tu ut siau hang, cia kin kong hoitu pa, pastor pa pakhat tu, angki ngau si le, tengin ukkhe kha hang. Thi bial. Thi bial, thi bial le, catia fe le, kin khai. Catia tlan ngah. Tlan ngah fang cami pastor pa zei rel i ti fang. An ei, a thi bial nak he, a tha, a. He hlan ah, vei tam ngai Jesuh thu i pong man in, i vit i lo lak ka khai tawk in, i vit le cate ngai hlum cia, a thi hang ti cia. Thi hna in pui thawn i dah le i ti. Cia, tho le la la cia, Pathian thu pong pa in. Cakin khai cia, zat khat song vak tu lai cia, kin rualpui te tu thai za lam tu, vak ngam hau sin ti. Cia fang cia, kin tawo ni vak pa sin ti, vak khat lam ah khen. Khua pakhat feh la la. A thai zan a feh la la le, Pathian thu rel. Cia, cia zan ah tu, kai rel ben fang kin lakai pakhat pa, ka khai thu rel nuam ve, cia rel ve. Kin rel, rel nuam le, kin zan kin tlung he nazi 9 le. Ti dong fang kin khua hmuah le, zan khat hnak in nai 8 dong tlung thil lo le, 9 dong tlung. Cia fang cia. Zei kha um lo ni tlung. In a pui le kin rel le hnak tu, mi zan ah nazi 8 le thuai dung tian mi ning bawh i ti, ning vit tun bawh i ti. Cia 9 tian fang, a tlung tum lo fang zan cam tum i tu i ti cia, tlan sek teng fang ning tlung nga le si kin ti. Cia pa cia Pathian fang ka vai ti. In a pui le rel nuamnak tu, cate ngai i rel nuamnak sau tu kin missionary, cate ngai pastor pa mission pertu pa i a tuar dan te. A tuar, a tuar man tu Orissa rak ngai. Khangphawknak suak maw? Cia i le, i rel nuamnak tu, he Paul ei tuarnak khai. Rel cawk lo thuthang pha phuang ngah rinsan tlak um. Cia man in he mi a tuarnak le a hrem harsanak te bawm ah Paul in zei kong khai. Beidong ong lo. A tuarmi pawl a zoh tikah, a tuih caan i harsat ka tuar hi, ka tuarmi hi, ka hnen i a lang lai dingmi sunlawinak thawn cun ṭhim tlak ah ka ruat hrimhrim lo. He bang i tuarnak tarong la tu i hnen a sunglawinak nak tu lai thawn fang tu teh san teh tlak lo lo loi. Zeibang ti a ngah le tu hnak he a sunglawi zia ti ding. He bang tuarnak tarong Khrih ca tuar he ani te tu ang ngai maw? Cia man i rel nuamnak tu, tu zan ah Christian nun kin ti hnak he, Khrih ca i kin tuarnak he, a lak i lo i, a lak kai lo i, Maw an rak pai lo i, cuvang in Christian nunnak ke kar dan kin thiam tu hnak he hlanlai Pathian mite Bible sung ai te tuarnak in si in kin te he mai nawl kul si. Maw Pathian in it hmasa a nunnak ke kin pe. Nun aunak so tu tiang tu kin ca bai ze maw? Zan khat rel zo i cheap grace maw? Kin ca zei khai bawn kul lo kin tawan tu zei sang tu men ma. In a pui le costly grace. Hemi a itnak man he man thum man khum ngai. Kin Christian nun kin lam tuan fe tu nak he man khum ngai. Tuarnak thawn feh tu nak si. Thinglamteh lampui maw, thinglamteh lampui ti he thupui ngai ding a si. Camanin kin te kin tuarnak ah kin sik fangin Bawipa hmaiah zei bang i si. Sam 37:5, 5 le 7 si fangin zei ti. Bawipa hnenah na nunnak pe aw, amah rinsan awla a lo bawm ding. Bawipa i hmaiah dai tein um aw, amah i cangvainak cu thinsau in hngak aw. Bawipa hmaiah kin, Bawipa hnenah kin nunnak pe tu thupui ngai. Bawipa i kin nunnak Bawipa i ti dingin amah hnenah pe ben tu tiah thupui ngai. Bawipa hmaiah dak ni aw sia, amah i mernak i thinsau ni wa iang thiam kul. Maw, in, cuman minung tampui tu kinmah thil ti thil hnak le hlawhtlinnak in cohnak manin Pathian zei siar lo um te. Tunia tun ca in per thil hnak, keimah kal hnak iang, keimah thiam hnak iang. A ci bang te khai zir cia tha hna lai, he lam lam ah kon khai hleng hnak ti bang maw. A phun phun in kinmah thil ti thil hnak ruat. Christian nunnak hei piangthar sa te he Pathian thu kin phong phong hei, mi hrekkhat Pathian hmang ngai te, ai, tu tu ma crusade ka tuah mi cu zan piangthar. Kinmah piangthar ruai hnak bangah ti vut vok maw. Pathian hmai lau kul dan. Zeimani he amah te phung na Pathian rau le siang na pel lo sele, mipui sungah thinlung na pel lo sele, amah te phung man piangthar lo pui. Rau le siang ni man nun cemi laka na per mana mi piangthar nak i bang. Thurel thiam men ma piangthar tu sele, lei bu ma thurel thiam tam ze men kinmah Christian te nak ring maw, Buddhist te, ha ta tama te thurel thiam dan dan tu mak kiau te te. Buddhist kin cang tu siau bang e. Kin cang pa maw? Pon kam thiam men ma ma i cuang pa maw? I le Pathian rau le cing na per hnak mani ti he. Ling tu kin thupui ngai. Camanin Bible song kin rel hnak tu zei. Pathian rinsan tu, a hnenah nunnak pe tu, a hmaiah dak khet ni um tu, a mai ber hnak thinsau ni iang tu tiang he i ṭial dei. Maw, kinmah dei dei, kinmah dei nuam bang, kinmah thil ti thil hnak mana, per hnak i lo, bawn thil hnak i lo. Camanin kin biak hnak a nung Pathian he, zeizongza ti thil Pathian, hmasa ber zan rel zo maw, omnipotent hand maw. Camanin Pathian i ti he ding i sing kho, ca a hmaiah a kut cak lar tiang. Kinmah hmangin maw, mi pakhat hmangin maw, a thil ti thil hnak lar tiang dak khep ni win iang tuk thupui hna. Zan khai khai rel lo i, hngak u phunzai lo te hngak u ti la khai. Maw, phunzai lo ni win iang ben tu thupui ngai. Camanin kin nunnak pe tu. Kin nunnak Bawipa pe, kin nunnak ti hnak he Bawipa kin pe man nung i sin. Bawipa kin pe lo sai nung thil hna si. Zeimah ti hmangin, he mi pasal ei ci le nupang ei ci ti hnak ni he, maw tun lai tu video te khai iang i le, ci, ti niu pahnih tawk lun fangin, cemi ni minung cang tu ti hnak a bai lo. Maw, tukpu kong tampui sungin mi pakhat cang tu ti hnak a bai lo. Cemi ni pakhat he cang lio fangin, cemi a nung suak tu khai bai lo. Cemi a nung suak fang khai, nu pum sungin khang so zian lo a, him niu suak tu te khai bai lo. Maw phun phun, nau zut thei, nau nawm thei, suak naw fang khai urnak phun phun in thi thei. I le camanin kin nunnak in sik fangin, Bawipa pe in, kin pe man tunia tun caan tiang. Kin khannak khu pui ah, kin taksa rung pui ah, kin hlikhlok te sik fangin, maw zeizongza te kin ruh te sik fangin, ruhcang te pehnak te sik fangin, heti bang kho tlak um veng lo te tikpan pingia sin ten rel te. Zeiman kho i Pathian in nunnak in pe man. Bawipa pehnak nunnak i ti he zei kong khai ling tu ṭial kin thupui. Camanin sangtu ten Pathian hnenah zeizongza ap thiam tu e thupui ngai. Kin thil bawhnak zongza Pathian ap thiam tu e thupui ngai. Kin biaknak he a nung Pathian he zeizongza thil tu i kin nih minung te tu amah bawnhnak cuk men mai sin cuma Pathian hnenah kin nunnak Zeizongza a hmalam kin nun hnai Pathian kut song a um. Na pui le Pathian kut song a um hna le si ko, kin nun hnai Pathian kut song a um tu ve lo. A pua pak tu nio ve. Cun cu Pathian kut song ap tu ṭio he thupui cu manin huam caan hnak zeizongza thawn nei tu Pathian kut song ah ap ṭio in kin um dan tu tu seh, kin nun dan tu seh, kin neih hnak thil a ri kin zeizongza he Pathian nen pe tu si mi tu a phai. Job in khai ti zong maw? Kawngkawl a suak hnak, kawngkawl a tlung le tu ngawn. Cu manin kin te Pathian nen zeizongza ap thiam tu he Sam laingantu pa, Sam laingantu pa a nunnak he, a tawknak he i, amai nunnak he kin cuk sim hnak ve he. Christian nun ah thupi nga cuman sangtu dik tak Pathian hnenah kin nunnak pe in a daihnak sawn hin kin uk tu he thupi ngai. Nangmah daihnak sawn uk ṭio le si khelhnak tam ngai, mawhnak tam pui fe tu. Ina pui le Pathian hnenah ap cia kin nunnak pe cia Pathian in kin uk le kho Pathian a daih dan kin nun pui tu. Cang ni a thupi ngai Bawipa hmai ah. Pahnihnak ah amah rinsan tu. Bawipa cu na thinlung zaten rinsan aw, nangmah ih ruahnak le theihnak kha rinsan aw la. Thil kin bawl fangin Pathian thu kin rel tum fang mi tampui tu kin zir hnak, kin fim hnak te rinsan a cia. Ai, keimah he ti man, keimah tawhrel man, keimah he tin i ruat ben man, citin cang maw ni hong, citi lo si le, tin cang thei ang tin a phunphun in kin mai thil ti thil hnak le kin ruat hnak he, kin ma fim hnak he rinsan de. Ina pui le mifim mithiam te hnak he Pathian he luak fimnak kin pe lo si le. Kin luak e malaria luak, luak kai pu niu kai sio sai, cang hmuah, no. Kin voi tu lio. 2008 kum ah malaria, malaria luak kai i kai ve le. Cefangin sisit le malaria pu. Kin i hiang cing le PV le um, zeiman PF um thil i ai cang ngai. Ina pui le ang teng khun tlawng hun ah Chin ṭhawng lo lo in nga awng le cami hlan zong hi, cami a cang hnak hi ti. Cai le kin i lu ur bik kiau, Manila mai lu ur hnak bik sawn lai. Ka fang tu lu ke tu rori ang. Cavang a ur le cavang in kai he tu ni thum song cak thil lo man. He tu zei cang ni ti hmata ber fang in i kini hiam te malaria hlok kai ti he tawk le tui sit fang in. Cefang in u tawng sui ti hnak pa, Kawlram in kin phia lam ah lian ber pa in kin leng teng ṭhia le. Ha, sia, ching mi be. Cano pi le si tu mi tau ya me. Ci chin piak tua sia. Ciang tang um thil lo kai te. Ya, he te tu, ralkap te khai pe lo in, mipui ca te, mipui harsa le pe. Ralkap te tu kin hua ze pe lo, i ti ro le. I le ca, ca mi si mu pan, ca fang ca ka khai pe. Ni khat ah pum thum, pum thum ding kul, zing sun zan, zing sun zan, vei kua ding kul. Cia, zing sun zan ding, a zan amah kel pa khua, khua sik ca, i cai dek, cun fang khua hlan suak bia ca tiang. Vei zan, zan hnih tian um, zan thum hnak sun tian, si vei hnih, vei khat ding lek ta hang sun tian ding zo hang, i lawm cuang lo. Zan lam, nazi 4 dung fang in, u tawng si ko. Bel le sia tet ta la. Ba om phiu, ma tet ta u ka ni. Kami a se le la ka be ni ba om ka ni. Chen dei lai. Zan nai 9 ding tu tang lai. Zan nai 9 yang ri tu. Cha song na chak tu ko te. Um long ti khai te. Tau ba sia. Mi tu na yang tu lai. Mi he ching mi na si. He mi, mi nga lo se na tua kai. Hemi kin phia pu PF in na ne le ko, na voi tu lio na ko. Yu in yu mo in ti in ti i ti. Na voi lo le na thi tu i ti. Cefang ca khai zan nai 9 fang an ama caan ki mang si ding. Si ding hma mi thlai nga nung pa. I lu ur na le hai sen i kholan kiam te mo lom siau. Cefang a A thang a fang. U tawng sui la, thamin sa, thamin sa in to na ti. Rong, rong do, la rong do le bang. I ti nom nak tu, ama ni ti, ama kha ne tong, tong ye, tong ye se course ko pi au to a me ni. Cama ca, i ti non, cami nai fang i thi lio ta se le, phun dang. Thi lo le ko na voi tu i ti na i lau lo pe. Maw, voi pui vak thlet lo zei, mah lam, mah le mah le zei le ling tu lo. Maw, ca ti bang. I ti non tu minung kin nun hnak he, kin fim ngai tin ruat in khai. Rin lo pui kin voi thei tak. Ur hnak ma ni maw. Ca hluak e lu, sawn tla ma lu khong a ca. Zei khai hnak ngian ling le lo. Kan tam ngai maw, ca man, kin non tu kin fim hnak te he. Rinsan tu hnak e lo. Milian mifim mi songkhat unau te kha rinsan tu hnak lo. Na pui le he te pawl he. Pathian rinsannak in minung te u le nau ei suk rinsan tu lo ti hnak cu lo ve. Pathian rinsan bang tluk in u le nau te he rinsan hmasa tu lo, Pathian rinsan hmasa tu ti hnak a si le. Camanin u le nau minung pui ti hnak tu rinsan kul caan um na pui le a thupui ber kin rinsan hmasa ber hnak tu tu Pathian hi a ni ti he ling cio ku. Camanin Pathian kut ah, amah kut ah ap ṭio le sin kho, amah rinsan in na per tu te Pathian mualpho siang aw. Tun hian tun caan ah vei tampui kin na per hnak kin mualpho de. Ning mualpho caan um tu ka thei, mualpho caan tam ngai um. Zeimah ni, a he bawn thiam in keimah ti thil ding, keimah thiam in tiang in kinmah veve hngalsaknak, hngalnak thinlung hnulam kin mualpho tho hang. Maw, caman Pathian rinsan tu he Christian nunah thupui ngai. Caman pathumnak ah a cangvaitu dan he thinsau deuh in iang kul. Minung pakhat hrangah iang dun ti hnak har ngai. Fanu tlangval lai fangin, maw, fanu te, tlangval te lengpui tu le kho, he, cai te lo lai, maw, bawn te lo lai, i lo im. Fanu te. Cia te bawn ni. Pasal te iang khia khia de, thinsau ngai, maw, har ngai de. I le, ti nuam hau tu, iang ti hnak he thil har, thinsau har ngai. Mituai, maw i, ni thum song, a hnu ta ber na si pa ko iang tu har ngai. Thinsau thil. I na pui le iang le sing kho, thil he. Hnu ta ber in Pathian in amah a cu khim fangin ti. Kana mopuai a sik fangin zei hmui si. Mopuai hmun ah, tete sapi ti bo lio maw. Sapi ti bo lio. Cefang zei cang i? Mary tu um ben lo hang, he, thil bawn tu in, he, Jesuh, cai lo ti bawn. Jesuh in, Jesuh hnek hnek i. Zeiman bawn lai lo si, ti thawng lai. Um rih tu caan khim lai lo. Jesuh Khrih a caan a khim fangin, zei bawn rui. Cing u parua ti thun tui ti thun rui. Cami cang rui. Maw? A caan a khim fangin Pathian, camanin Pathian thil ti hnak he, kin te lungkhim khai tu seh, thin kho, lungkhim lo khai tu seh, a caan khim fang Pathian nak kar te. Pathian he timing, amah timing nei. Kin ma daih hnak bang ah Pathian per lo. Kin ma daih hnak bang per le ko Pathian, Pathian i lo hang. Maw? Pathian amah daih hnak bang per. Kin te he amah daih hnak bang bawn tu sawn. Camanin zei la kin sa den hang. Bawipa na duhnak bangin siseh, bel tuahtu na si kei sen tung bang ti maw? Kin tu lei sawr men ma. Bawipa na bel bawn tu, amah daih bangin pung kin tu in tu hnak sawn. Cami thinsau deuh ah a mer tu hnak he thinsau deuh iang ko. Camanin kin Pathian he zei kong khai khuan hua awng lo. A tik tu khel in na per thei ṭio tu de. Ai, kin te, kin hna lo ca. Zat nan song tikin si kho ngai maw? A caan khim hna lo tu pakhat kha harsa dei lo ca. A caan khim tian ṭhek iang de maw? Zat nan te kha ci tiang bang bawn thei ngai de. Camanin ca Pathian kut cak lar tu hnak ah thinsau deuh in iang kul de. Camanin Christian nun ti hnak ah thinsau deuh iang kul hnak caan tampi um ve. Kin te in kin ma daih bang a thil he cang thil de lo. Khual kin si fang khai. Maw, motor ka kin thleng cu za thleng thil lo ti a phunphun um de. Zeizong za iang kul, thinsau deuh iang kul caan tampi um. Camanin sangtu dik cang ten tu zei Pathian ei thil bawn tu hna thinsau deuh in iang de a cia. Pathian in zeizong za bawn thil ni bang pa in a caan khel in na per ṭio i ti he ling le sing kho. Pathian hmai a dam niu ma cia Pathian ber hnak thinsau deuh iang cami he a thupui ngai. Ca he sangtu te, Pathian hmai ke kar dan tu a thupui ngai hnak pahnihnak e. Cen a thiang le a cohlang tlak. Rom 12:1 ah kan sik fangin, cuti a si ruangah ka u le ka nau tla, a tam zetmi Pathian i zaangfahnak ruangah hin nan ruang pumpi cu a thiangmi le cohlan tlak raithawinak bangtukin Pathian hnenah pe uh tiah ka lo dil. Cumi cu Pathian hnen ihsin nan pek dingmi biaknak taktak a si. Kin taksa ruangpui a thiang le cohlang tlak in Pathian hnen a pe thiam ko. Cuman cia, sangtu tein Pathian hnen nun, in nunnak in si maw, Pathian daihnak le cohlang tlak in um maw sing? Kin nun dan te, piangthar fa ti maw si? Zan nang kha rel deuh ah, pasaka phaya phaya leka kaya kaya. Maw, kan tu Pathian zom zet a tel lo, mi kin per dan, kin nar dan tu mi hnawm cam hnak le mi phat lo hnak zong leng pawl. Cabang ni le si kho he, poi ngai. Camanin, Paul ei nunnak ruangpui kin sik fangin a thiang le cohlang tlak raithawinak bangin Pathian hnenah petu in hemi manin in forh i le, cami ah tu zei ti fang Pathian i daihnak bang a nungtu pa, ca khai mi tuah khai rel zo. A puanlam ai raithawinak pe hnak, hnakin amah thupek bang a nungtu he thupui ngai. Amah thupek hnak bang nung ti hnak he, kinmah daihnak bang a nung i lo ca, kinmah pha i, hemi cu heti phatu i ti hnak i lo, Pathian thupe bang a nungtu thupui ngai. Zeimah ti fangin, Samuel khatnak 15:11 kin sik fangin, Saul kumpi bawipa he, Pathian ei thu hnak ta in amah daih bang a namter. Pathian ei thupe tu zei i, ralte hmuahhmuah rek siau tu a cia. A vek sen mi siangpahrang te kha rek, minung kha rek siau tu. Ina pui le a hete tu, tu thau thau, me thau thau mu cia, he tu Pathian hnenah thawinak pe tu si lai, phatu i bang ti le. Tlun cia fangin zei ti Samuel in, khuimi so Bawipa na duh sawn? Amai thuthlun maw, asilole saser peknak le thawinak so? Tu a ṭha bik mi le thawn a hnen i raithawinak in amai thuthlun cu a ṭha sawn a si. Pathian thuthlun maw, Pathian daihnak bangah thlun tu he thupui ngai. Kinte, oi, he Pathian dai per na keimah dei, heti bang i sawn in tui ang tiah, kinmah daih dan sawn per te. Inna pui le Pathian amah daih dan kin per ruai he, lingthiam kin kul ngai. Cabalin zeizong zan hnakin Pathian thuthlun tu he thupui ngai. Jeremiah song kin sik fang kai zei ti fangin, thu thlun lo hnak thu rel i. Pasal song 22:23 kin sik fangin, Egypt ram ihsin nan pu le nan pa pawl ka hruai suak lai ah, mei-ur thawinak le thawinak dangdang tuah dingah zianghman thu ka pe lo. Sikhalsehla thukam pakhat ka pek, ka thu ngai uh tiah thu ka pek. Ka thu nan ngai ahcun keimah hi nan Pathian ka si ding, nannih cu ka minung nan si ding. I hnen, ning hnenah, i hnenah, hemi pe tui, hemi bawlsai tui, ning ti lo, i thu ngai tui, siah ning rel ding, tin ning pupa hnenah ti awng in, ti caman Pathian thu thlun ti hnak he a thupui ze maw? Thukham nun san ah, vei tampi a re ai, sia mu rel hnak tu thukham nun lo lek in ti tu, na pui Jesuh zei ti? Kei thukham thlun bal tu tu kawi lo in ti, khim ruai tu kawi in ti maw? Cuma vei tampi ah hrekkhat zirtu tein thukham nun thupui lo ah, dan thar ah, dan um lo hang, ning hiau hnak thawn um sin ti le. Ina pui le ning hiau hnak, na per hnak ah, Christian nun ah he thukham dan thukham te he, lon thil zuak lo hnak he. Bible pui, dan thukham lon le sing Bible lon thawn kin bang. Bible hrekkhat lum sang a cia hrekkhat sang lo thawn kin bang tu. Cami kha he, kin ning kul ngai hnak he, rel nuam sing. Cen, a dik cang na per bawn tu. Thufim ngan tun zei ti ti, Bawipa in thinlung ṭha lo le pawl a hua, asinain thil dik a tuahtu pawl cu a duh, ti maw? Thinlung ṭha lo te hua i, ti lo, thil dik cang in bawntu te Pathian in daih i, ti. Cumanin, kin nunnak ah, mi tuah kin rel angin, Pathian hmai ah cu, biakinn sungah hmuah tu Pathian mi ngai a um le ca, a pua lem bang tu, he sangtu i ti lar le lo tam ngai um maw? Hlanlai ah, kin pa tein rel de. Mah le khua lam ah tu Pathian mi ro a mi thianghlim ngai bang um le. Khiang lai tu khua si le kha Kaliwa lam te, Kaliwa tin baw tin ve te na. Kaliwa dung theng le kha tu sang lo tu hmai ah saw khai ngen lo hang rong ai tu fang. Min he tu Christian i ti tu lau maw, zak thi maw. Mandalay lung theng fang tu Christian le sian lo khai ding lo, nom nom hang ding maw. Cebang sangtu tam ngai kin um. Cebang te kin nunnak Christian nunnak kan ti bang tu sin a dik cang a um lo. Aw, cemanin Pathian le atu ah nan hril dingah nunnak le thihnak a si lo le Pathian thluasuahnak le camsiatnak ka lo pek i nan hrilmi theipi tu nan lei le van ka ko a si. Nunnak hril uh. Cuticun nanmah le nan tesinfa pawl nan nung ding tin Pathian in ti. Aw, cemanin tunah ning riltu hnak ning pe nunnak le thihnak. Cemanin hemi bawntu hnak tu zei, a dik cang bawntu hnak he nunnak. Hemi he nunnak riltu in dan peksalnak hin ti. Ca zongah, ca bum ah zei ti lai, Jesuh khai in zei ti a kau lampui le lampui cik um le cami pahnih sungah lampui cik lut lei si, ning nung tu i, lampui cik feh tu harsatnak, buainak, maw, rel tonnak, soiselnak. Cemanin kin rilnak, bawnnak te hmuahhmuah sungah thleng dunnak tampi thleng tel na pui le Sam lai ngan tu cebang um manin mi phalo te hnenah to mai, mi phalo te lakah um mai ti. A tel khai tel tu lo hi maw? Cami mi phalo te um bun lampui hrimhrim khai feh khai feh mai ti. Sam pakhatnak ah maw? Sam pakhatnak in siat fang khai. Camanin mi phalo, mi relsia thei te, mi Pathian thu thawn nung lo te, mi leivum dan um tu te hnenah a hnen a tel duh lo le zo lo ah a um hmun lampui ring ah feh mai. Camanin Christian nun he ralring kul ngai hnak tumpui cen rintlak in nung tu, rinsan tlak nung tu. Minung pakhat rinsan tlak lo le sing khaw. Kin thi tian, kin hming tang thei nang maw? Khia lai fang ai sia ram tu chiti bang, chiti bang, thudon bang, mai tun fang ah maw, kona he fa, mi phangai bang um. Minung kin hming tang maw? Cemanin rintlak in nung lo le sing khaw. Thufim sungah zei ti, Bawipa in thuphanper pawl a hua, asinain miding rintlak pawl cu a lawm. Cemanin thudon rel, Pathian hmaiah phat lonak ding he thupui la ralring kul ngai. Pathian hiangah dingtu te tu ei si te i, tiin Thupuan 17:14 ti fangin amah rinsantu pawl, amah rinsantu pawl tu zei miding dikcang te pawl maw? Cemanin Paul khai a fapa tlukin a itnak Timote hnen zei ti? Rintlak ih nung dingah le midang thuzirh sim theitu kawhhran hruaitu pawl hnenah ap dingah maw? Thil pakhat khat na bawn fangin rintlak ai a nungtu te, cun midang zirh sim bentu te hnenah pawlpui he aptu. Pawlpui upa ril khai ralring kul ngai. Mi soisel thei, mi dodal thei pawlpui upa nan rel le sing aw. Cemi pawlpui ha zei khai mi futu, ṭumsuktu. Amah te khai ṭumsuktu, a bertu khai ṭumsuktu. Cemanin thutak in nung ai rintlak in Pathian bianak tu thupui ngai ti he Johan 4:24 khai in sim maw? Cemanin kin nunnak he rintlak in nungtu thupui ngai. Cemanin kin nunnak ah riltu lampui. Tunia tun caan riltu lampui pahnih um. Leivum ah kin nik sik fangin riltu tam ngai um. Kia han lam fetu maw, keke lam fetu, lamkhung nuam fetu maw, lamkhung harsa fetu, milian lampui fetu maw, harsa lampui, farah lampui fetu, ti a phunphun riltu um. Tunia tun caan salon tu kin ril hnak bangin kin at le kin cing hnak bangin a thei lang le tu. Falam pon tu citu ra seng maw la khai farmen pa khai sa. I le a pha bawn le sing khaw thil pha lang le tu a cia, khawm le tu a cia, phalo bawn le sing khaw thil phalo bawn tu. Cemanin Galati sungah zei ti? Milai cun an tumi vek cekcin an khawm ding. Tisa duhnak a tuhtu cun thihnak a khawm ding. Thlarau duhnak a tuhtu cun kumkhua nunnak a khawm ding. I le khaw tunia tun caan ah kin cing hnak, kin ril hnak zei? Rau na daih hnak maw? Khrihfa sangtu, Christian nunah mi piangthar kin feh fangin zei lampui hlun i sing? Mi tuah dan pek salak kin siarnak siar le zo sing le siar not tu lahang i le cemi pa i si le cetengah zei mui sing? Sangtu kin nunnak ah zei ril nga sing? Nunnak lo le Pathian, nunnak i lo le Pathian hmuifu, i lo le Pathian thutak ril a sing maw, i lo le kin madaihnak thawn riltu ti he si ka sing. Tia pakhatnak ah nunnak lo le Pathian thluasuah, Pathian hmuifu a riltu te pawl. Hemi sik thim tu ah Bible sung tam ngai lakah maw Abraham le Moses tu tlawm niu rel le thu a sing. Abraham tinak nunnak in sik fangin Sempannak 12 sungah hmu sing. Pathian in zei ti? Kin tutu nia tun caan ah Abraham a fehnak pon ah ei ti ding i sing. Zeiman Lai Thianghlim Bible pui nei zo hang maw? Cebang lai Lai Thianghlim khai um lo, zei khai um lo. Cebang in Pathian in zei ti? He Abraham, na pa inn in suak tu lei, te ra in suak tu lei, na ram na miphun le na pa inn in hlum tu lei, i hmuh tu hnak lampui feh tu ti maw? Tefa tampui na pe tu cia miphun lianpui na cang ruai tu in, na hmuifu tu cia na ming thang ruai tu, hmuifu tampui thawn tim tu i si. Cia fang Abraham in er thil i bang. Kon feh tu le ling loi lo. Nang ngai sui na ling pa maw tin, zei khai hun nawn om sa lei. Amah hrang um thilnak, a ril thilnak maw? Inn ah um sawn tu in nangmah ve hmun rampui tu na ril tu lo ti thilnak. Inn a pui le Pathian ei ko hnak aw he Abraham in sang a cia, cami fang kum sawmsi kim nga panga, sawmsi panga kim hang maw? A pa Tera le a sawngkhat unau um hmun Haran hlum lio. Haran khua hlum lio cia feh le Calai Abraham dinhmun sik sing lei. He Abraham kon feh tu i si, ling lo. Kon lam pan tu i si, ling lo. Zei bawmtu si ling lo. Thuzawnnak hmuahhmuah zei ding, zei hmuahhmuah he ling lo, ling lo, ling lo, lo le maw? Tunia tu caan ah kin tu Kanaan ram feh i ti ling maw? Bible siar zo he si. Anih san lai tu Pathian i hmuh hmun tu lampui feh tu ti hang tu. Kona hmuh tu ti le ling lo. Cen a pui le Pathian ring sawn man in zei cang i. Feh zian zo, feh zian zo, feh zian zo, a mi he Abram in Abraham ti a thleng i, Abraham ti hnak tu zei i, miphun tampui ei pa. Maw? Miphun tampui ei pa ti a cang a Sempannak 15 hmu si. Cen hnam hmuahhmuah, miphun hmuahhmuah ei cithlahtu pa ber a, cihlattu pa ber tunia tun caan ah thluasuah hmuifu co i ti he Lai Thianghlim sung kin hmuhnak. Abraham in Pathian kohnak he el in, he teng umtu hlen in tin ril sawn ta si lei, tunia tun caan ah sawk in ngen fangin Abraham Pathian, Isaac Pathian, Jacob Pathian ti ei suk hai. In a pui le Pathian a ril man in Abraham he mi sunglawi ngai Pathian an khaisan kin te vek sen kha he Abraham a tefa i sing tin, Bible ah kin cuk bangin um i. Pahnihnak Mosi, mi tuah tampui rel zo i sin tampui rel tu la hang. Faro fanu in tati langhnak i le in a pui le a Israel mipuite pawl maw, kong hoitu a cang a ciang. Hemi Pathian daihnak sawn a ril fangin Israel mipuite kong hoitu cang a cia zei cang hi. Na ta ber ah Thukham 10 dong maw? Kum 40 zong harsanak tawk na pui le thukham 10 dongtu Pathian thawn tawk duntu maw? Cen Egypt kut song ei Israel mi hmuahhmuah kong hoitu, cen Israel tluan thu ah tunia tun caan ah kong hoitu thupui ber. Khualam ning um lai fangin za awng tu si. Se ing kong, ya ing mu tiang te maw? Khuabawi tiang te pawl. Cete he hampantu he management lam in shu lawng si fang he Mosi papa. Mosi Bible he hampannak he leivung ukdan te tiang tunia tiang cungnak maw? Cetuk ah mi sunglawi ah Pathian in khaisang ti he nunnak i lo le Pathian hmuifu sawn he a ril thiamtu te nunnak ah nunnak i lo i le nunnak lo le Pathian hmuifu a ril ngah lo tu te ei su te i. Hemi thu reltu Bible ah tam ngam na pui le Lot le Saul thu tlawm deuh rel nga sing. Lot he Abraham, a pu Abraham thawn Haran in suak ve i, ani tu a pu feh man hlun ve men ma. Pathian a kohnak kha i cuang lo. In a pui le Pathian kohnak wa a pu thawn phaniu in hlun ta sa le cu hmuifu dong phun khat tu i thei. I le hemi a feh tlang fangin zei cang i, ani te le atu, a sal te thawn, a neih le siah thilri te thawn suak hang le he khat ah tu hamhing pak te um lo maw? Cia cang fang atu te rong ai tu hnak te, a me te rong ai tu hnak ah buai. Cia fangin zeizei khai ti a pu Abraham in, Lot hnenah, kin hnenum te, na hnenum te hau dun tu phatu lo i, kin putu kin i manin ke lo ram sik tu lai, na daih hmun ril tu lai, na ril lo hmun lam kai feh tu in, nang na ril hmun lam feh nga si, he hmun khek dun manga sin ti le. Cia fangin, catin Lot in khai a daih hmun ah ril tu in minung thisa lam si. Cia fangin Egypt ram bangin, hing ngai maw, Jordan tiva hiang phairawn Zoar tian sik fangin ti hiam ngai, ti hing ngai ah maw, hampa te kha hing thei ngai, thil te kha pha thei ngai mu. Cia lai tu Sodom le Gomorrah khai Pathian hnawm cang lai lo. Cia teng Sodom Gomorrah um hmun lam hiang he Lot in ril le. Cia fang cia hamhing le thingpha hmun um man cia zei cang i. Abraham tu ramcar hmun ah, ramro hmun ah feh maw, cati um in cia, cati khan dun i. In a pui le Lot he Pathian thu ron lo ei, amah tisa daihnak sawn cuan ah, leivum mit lam sawn a si ka cia, aw, he lei hing ang e, he lei dap ang e, he lei he manpha tu ang e, lei pha hmun i ti, mit a sik manin zei cang i, a ngah hnak tu leivum ah khua hmun hnget nei lo maw, hmun hnget ko nak hai. Tu Lot um hmun khua i ti um lo. Cia zo lo ah zei Sodom Gomorrah Pathian siatsuah fang a lupui khai tu, nua lam her mai lo ti na. Zei cang i ni kin thilri neih hnak maw tiah pam hmai hnak thawn sifang a cikhuam cang lio. Cu zo lo ah zakthi kul ber hnak tu zei cang i a fanu pahnih te thawn maw, amah nu pawl tui lo. Inn a pui le a fanu pahnih te an zu tulh pek a cia, zu kham hnu a fanu pahnih te he a pa lala sual pui a cia. Maw? Fa nei. Tuanthu mawi lo ro ah, Sempannak 19, 30, 38 tiang siartu le, cate ah hin sik fangin, tuanthu siava tak nei. Cemanin, dot tuanthu kin sik fangin, langsuak hnak he, leivum ah daih kul lo ngai. Pahnihnak Saul, he tu Saul kumpi bawi maw? Mi tuak hai lawm deuh rel zo si. He Saul kumpi bawi te hnak he, Israel miphun te Pathian siangpahrang nei ve lo, kumpi bawi nei ve lo. Cemanin Pathian hnenah, puithiam hnenah, Samuel hnenah, kumpi bawi kin petu ve, ti. Pathian in, keimah ti kong hoi hnak daih lo man, tiah rilruai a cia, he Saul he minung sik dan in piang ngai, ruangrai pah ngai, mawi ngai, maw, kol ngai, thiam ngai, tiah ril hnak hi. Cefangin, sathau paw ah Pathian ril i. I le vai khat fang tu Amalek te mi tu ral lo tu kin rel bang pa in, feh tu le Amalek mi te do tu, neh tu a cia, zeizong za, zei khai zuat malaw, zuat malaw, mipa pasal nupang tu seh, naupang tu seh, suak, suang niu naupang khai tu seh, vek sen rek, rek tu seh. Cen a kawl paw te, tu te, kalau te, zeizong za te khai, lang tu lo si ko, rek tu seh, tiah Pathian thu pe hnak maw? Pathian thu pe ngai lo man zei cang i, amah run dan in Amalek siangpahrang pa Agag cen he, kawl paw te zei te saṭil te lakah a pha pha te he amah Pathian bianak tuan lang fangin Pathian daihnak hlun lo. Cemanin zei cang i, Pathian in Samuel hnenah Saul siangpahrang cang ve i sir ngai i, Bible Lai Thianghlim sung kin sifang Pathian sir hnak pan hi. Sempannak 6:6 ah ka bau ciang khan i chau nge chang. Maw? Lei le van, leilung pui i bawn i sir i. Maw Pathian? Pathian in leilung pui a bawn hnu rei lo ni i sir i ti zo ang. He Saul le kumpi bawi dah i sir i ti. Pathian sir hnak pan hi Lai Thianghlim sungah a um maw? I le Saul khai he, Samuel hnenah Saul he siangpahrang bawnnak cang ruai i sir i, i thupe bangin hlun nawn lo i, i tuah rel bang ban, Khristian nunah Pathian thupe hnak bang hlun tuah thupui ngai. Kin ma daih hnak bangah he Saul in he a bawn hnak he khel awm khel lai, amah ca tal awm tal lai, Pathian thangphat hnak tui bang. Maw Pathian hnenah he nei hnak nei pe man tin thangphat Pathian an tu hnak i bang. In a puin Pathian ruai hnak bang, Pathian tu a ruai hnak bangah per tu he dai. Na ruat hnak Pathian na dai hlah. Pathian catin bawn tu na ti lo. Zeitluk na fim na thiam tang khai Pathian bawn ruai hnak bang per tu ti he Pathian dai hnak. Cemanin Pathian in, Saul he, cang daih lo manin zei cang i. Note berah Pathian in rauhla thawn umpui lo a cia, maw, hlum lio a cia, thihsia in thi, thihsia thi ti fang khai ralkap lakah, ralkap bang um na pui, kumpi bawi bang um na pui cia, a ral ten, maw, amah he rek ngah cia thi deuh lo fangin amah le amah um ah cia vak vua thi deuh. Cun a fapa pathum nei hnak khai Filistin ral do hmun ah hmunkhat ah thi tlang a tefa sungin siangpahrang kumpi bawi um lo hang. Saul ah siangpahrang kumpi bawi a san pek tu um lo. Amah ṭhiah kumpi bawi cang. A tefa te tam ngai. Mephibosheth te, khuadang te khal na pui, kumpi bawi cang lo hang. Maw, amah san khat ca ṭhiah he Pathian in, ril na pui le Pathian dei bang a nung lo pa, a san pa a tawp deh le. Cu he a nun tuanthu a si hnak i. Cuman Bawipa Jesuh kin ril tu hnak thu la fiang ngai kin rel, zoh mi tuah kin rel bang pa in, maw, cu dan pek sa hnak sung kin si fangin, kon mi ril tui si, lei le van ah kon mi ril tui si. Ning ril hnak ling roi tu in lei le van ko in. Cuman thu zei ril i si, a ka hemi ril lo na pui ti. Ani Pathian tetti dah lei le van hemi kal lak sa um tu he ril tetti a dah. Maw cuman lei ka a cemi ril bang si kin tetti kin, kin tetti tu le ham. Van ka a cemi ril bang si kin ti le bang cuman na ril hnak i khel tu, na khel sual le kho. Zei cang tu i cumanin Kin rilhnak zei ril i sing, kin rilhnak bangin khawm le tui sing, kin nimden cingtute nimden ngah le maw, fangcang cingtute fangcang ngah le, kin rilhnak bangin, cumanin zeiti Bawipa i ko tu le ning let tu in, ning sawn tu in. Jeremiah 33:3 ah Pathian thurel thiam tampui in zei ti, kin telephone pha bere 333 ti le maw? Jeremiah 33:3. I ko la ka lo let ding, na theih lomi thil khuaruahhar le mangbangza ka lo sim ding. Cumanin kin rilhnak te pawl zeizong te Christian nun kin feh fangin Bawipa ko tu ti he thupui ngai. Bawipa ko le si khon mun khon ram kin feh in khai. Zeibang hmun ah kin hleng in khai, Bawipa ko tu ṭeu thupui ngai. Zeibang ah, zei caan ah, Bawipa tu caan fangin ko thil ti um lo. Maw tun san ah tu. Pathian he kin hnen um zo tu Pathian Immanuel Pathian iman in khon bang na hleng in khai. Zeibang hmun dinhmun na thleng in khai, Pathian ko thil. Cuan Pathian ko thil tu hnak ah thupui ngai. Pathian ko tu te Pathian in zeitluk bawm ve i. He Abraham ai hnen um pa. Abraham in zeiti a fapa Isaac nupui nei cu fangin a hnen um pa ko ca he, he i fapa ca nupui si to law ti hang. Ling awng lo hmun khua le ram feh tu hang le hnen um pa hrang ah tu har ngai. Abraham nu, he i bawipa Isaac hrang tu nu tu zei bang sisa tu i har ngai. I le zei bawl ni Abraham ai hnen um pa fei tu harsa ngai e bang rori ril ngah lo le kho. A pu Abraham in le hau tu lai. Isaac in dai ri lo le kho le poi tu lai maw? Nu le sisa ta bu ma heng bang i dai hla lo pui ti le sa lai. Buai ngai tu. Cumanin zei bawl ni Abraham hnen um pa a hmasa ber zei bawl ni Pathian hnenah rel hmasa lio maw? Pathian ko in. Thinlung takin saw ngen na cia, saw ngen hna aw Pathian lingsa cia, zei mui sing. A tluan thu tu si le tu le maw, siam tu pannak sawngah sial le tu le Rebecca hleng a cia. A kalo te ti tul lek zo lo, amah khai ti tul maw, cemi he nangmah i rilsa nak i tu sek ti bang cia, a sawng in hlak cia bangah ling dun awng lo, khai mu dun awng lo. Cia khat lam ah tu Abraham te thawn sawng khat nong pah hlen. Cia mi nu he, cia tia he Abraham hnen um pa in Pathian hnenah ngen manin Pathian pe cia manin mi tuak in tia i ngen tu le ning pe tu ing, ning ling awng lo hnak thuthuk ning pe tu ing. Christian nun kin feh fangin Pathian hnen ngen tu cia kin ke kar tu lampui kon teng i zei bang i ti rel le sing kho Pathian in kin harsa ngai lo ko in khai. Kin kong hoi tu zen zo i ti he lingthiam nga sing. Lingthiam le sing kho cumi he kin ca i. Pahnihnak ah tu Hezekiah siangpahrang. Judah siang kumpi bawipa Hezekiah in a per fangin Assyria kumpi bawi Sennacherib ti hnak pa in he a ram he tawng tum a cia lam tum. Sennacherib he ral kol ngai ting i le cia fangin a ra hiang cing ki mai le thawn pawl dun tu a ruat i ti. Cia fangin Hezekiah in zei bawl ni. Cemi thu a sa sawm pah a hiang cing ki mai kumpi bawi dang te sawm a ral tawng a sing i tawng pawm tui ti lo i. Hmasaber zei bawl teu i Pathian hnenah a ve vuti maw? Mi zan lam kin rel bang pa piatana cang le fai surel pa si na unau maw ti dun bang sing maw? Hezekiah khai piatana hang. A buaitu hang, a rampui ral thautu hang, ral tawngtu hang, a ral tawng tum te le he Assyria te le ral kol ngai. Cia fang zei bawl ni Hezekiah hmasaber Pathian hnenah khuk le pa sawng ngen Bawipa kon tin bawl tu in. Cia fangin Bawipa in zei ti? Pathian in a kulhnak vang bawn sah siau a cia Pathian rinsantu ei bang pan Pathian in a ral tawng hnak hmun ah him niu a ral neh hnak tu neh hnak pe ti a hmu sin. Hnuahlun te pawl khai. Cia pan Bawi Jesuh a hnuahlun te pawl khai. Jesuh thawn vak tlang rori maw? Bawi Jesuh thawn vak tlang rori tipui vak vak tlang te do. Cia lai te fang Jesuh tu zei bawl ni mitmu men ma. Thli vua suang a phunphun rinsan, thlisia zuang ruah si dek. Buai ngai fangin zei bawl ni. Kon ti bawn tu ai caan zei khai bawn tu ling lo hang. No te kal Jesuh pawl. Bawipa, Bawipa, tho tu, tho tu, nangman kin bawm tu ti fang cia. Thli vua te khai tak liau. Mi tua he tluk hlisuya suang i ti khai lar leh lo. Ciaman Bawipa Jesuh Khrih a kotute, Pathian a kotute, in ko la ka lo let ding i nan thei dah lo thuthup ka lo pe ding. Maw? Ciaman Pathian Christian nun kin fehnak ah harsanak tampui khai tawktu, buainak tampui khai tawktu, kin ke kar dan tu zei i Pathian ko in, Pathian thawn ke kar in mai nor zian lo tu he thupui ngai. Ciaman tunia zei cong, zei bang buainak tawk in khai na unau na sawngkhat hnak ta in, he te ngai CZRO te pawl, a zei te pawl hnak ta in Pathian hnen rel masa tu. Cati ti fang CZRO te ko tu lo ti hna lo. Cami Pathian hnen a ben cong fang in he thu rel le tu lai hna maw? Kin te tu cati lo. A kin thu buai hna kin luak song he mi lo le ruat le Pathian tan kin lei bu mai kin minung pui te kin san chuan nga le. Kin Christian nun ah cati feh le sin ko kin ding cang thei tu lo. Pathian rinsan feh tu. Ciaman Pathian in a fate pawl zei kom khai hai thil hai awng lo maw? Hai awng lo, sing lo, mitmu lo in kilkhawl tu. Ciaman amah dei bangin kin kul hnak bangah kin bawn sa tu he kul fung lo. Kin in zong tu Pathian ner hram ngai ti nu lo pui Pathian a caan khel a na per de. Ciaman ni siar kin nunnak kin tong hnak harsanak te ni tong za Pathian rel ṭio ka sa tu. Pathian rel ben fangin kin hiang cing ti mai kin unau te rel tu. Cati le sin ko Pathian kin bawm tu. Ciaman in sangtu unau te kin buainak le harsanak songah a tawlrel tu fang Pathian nei sing kin tawlrel sak thil tu. Ciaman in Pathian in ko sing he Jeremiah tiang in i ko tu le ding le tui ding ling lo hna thil khuaruahhar le mangmang za phunphun ding tawn sak tui. Tunia caan ah sangtu kin in hnak ah thil zong za he tluang tu la buai tu. Ciaman in cemi buainak tam ngai tawk tu. Mi piangthar sa nun na pui le min na sawi tu, min na rel sia tu. Pastor khai rel sianak tampui tawk maw? I na pui le Pathian mi kin hnak Pathian kin tung ding hnen. Min kin kuma phan lo hnak bawn tu tam ngai amah te la la mualpho cang le siang. Ciaman in Pathian ah ding ṭio le sin ko. Pathian ah i hmuifu he kin muan cat lo ding tui. Ciaman Pathian ang sangtu ten Pathian aw, Pathian nih kin aw kin ngai ce kin lam ṭang i. Ciaman in zeiti Isaiah 59:1 ah Bawipa cu nanmah runtu si dingah a ṭawnṭai tuk lawmmam lo. Bawmhnak dil in nan au, nan aunak thei lo tiangin a hna a set lo. Kin Pathian he kin bawmhnak, kin ngenhnak, kin zatuh lo tiang a bil mong i lo, na ngong i lo maw? A na ngong Pathian bia i lo sin. Zongza lingtu Pathian, na ngenhnak khai lingtu Pathian i, i na pui, na ngen tu daih man, ngen ruai hmasa i. Nangmah ngen tu he, na bawm tu ready i. Zeifang khai, zeivang dinhmun khai, tawk le sing Pathian rel lo ding. Ren vun tu. Zeiman ti fangin, Sam 50:15 fang, harsatnak a thlen tikah keimah i ko ula ka lo run hai ding i, nannih in in thangṭhat ding. Pathian thangṭhat le tui sing. Ciaman in kin umnak ah, tunia tun caan ah Pathian rinsan in hmailam ke kar le sing ko. Kin ke kar tu dan, Christian ke kar tu dan, a phunphun um, tun caan ah phun thum phun li tha, thawn in, upa bia te thawn rel tlang i sing le. Hete hmuahhmuah he kin nunnak a thupui ngai. Ciaman in kin te Christian nun ah kin feh fangin amah rinsan tu, amah he pakhatnak, amah he pakhatnak, amah he pakhatnak, ca kin dah le sing ko. Kin nunnak ah amah kong hoinak in kin ke kar tu dan kin rel tu i, ciaman in, karbak te hi ka ṭhit thang ha, thaizan lam ah Pathian ca kin pe le kho, ca thei te khai rel le ha sing. A thu kin rel hna hmuah, kin ca Pathian in a phat hna bangin thluasuahnak seh. Amen.